Felipón y o caballo furo. Encara te puez trobar a chent por Aspunya que s'alcuerda de Felipón. Yera un hombre tremendo, navatero de cuna, un hombre gran que se deixaba vier a escape d'a planta que feba. Deciban que correba tanto que engalzaba os cans. Le teneban tanto miedo que en o mesón de Ligüerre, nomás que sentiban decir o nombre de Felipón, saliban a fuegos canyutando a amagar-se en o mont. En Aspunya i heba un tenient d'a Guardia Civil que teneba un caballo marrón furo de tot. No i heba persona humana que podese montar-lo. En que se'n tiba uno d'encima, empecipiaba a botiar y fer esgruncios. Si dimpués d'ixas encara yera o caballista montau, se meteba a correr y brincar dica que lo feba cayer. Felipón, cuan s'enteró d'o cuento, a escape le dicié a o tenient que si le daba un botico de vin en pago, adomaría aquella bestia. O guardia civil le dició que sí y cerrón o trato. Quedón en acudir ta un prau o día siguient. Allí le metión a cabezana a o caballo, pero cuan le clavaban os aparellos, o animal no se deixó. Felipón les dició que igual teneba, que no los precisaba y montaría a pelo. D'un blinco se fotió en o lomo y o caballo se dio un espanto que pa qué. De momento se metió a botiar y levantar-se sobre as patas zagueras, pero Felipón s'agarrapizaba como una caparra. Como vio que no podeba desfer-se de Felipón, o caballo emprendió a correr sin control cara ta o cabo d'o prau. Toz os que yeran viendo a doma s'espantón, porque allí i heba un cillo. Si cayeban por allí, os dos se matarían sin remedio. Cuan ya yeran a punto d'arribar ta huega, tiró d'as riendas y fayió torcer o cuello a o caballo, que no le quedó más remedio que cambiar a endrecera. Alavez emprendió cara ta Ceresa sin parar de botiar, pero Felipón continaba agarrau con as garras como estenazas. Cuan tornón enta Aspunya, a chent no se lo creyeba. Felipón encara i diba montau, y o caballo no feba mica mención de fer-lo cayer d'a lomera. Toz se feban cruces de qué se puista adomar aquel animal, pero o tenient, en cuanto lo vio, le dició que si pensaba quedar-se con o botico de vin con aquel enganyo, lo teneba claro. O caballo que trayeba yera blanquinyoso, y o suyo yera marrón. Felipón se'n ridió arrienda d'a ocurrencia d'o guardia civil. A escape prenió uns pozals d'augua y le'n zabucó a o caballo por dencima. En cuanto le sacó a sudor y a polvera que se l'heba pegau por aquels camins, tornó a salir o marrón d'o pelo d'o caballo. Alavez o tenient ya lo conoixó y se quedó alumbrau de vier cómo aquel mozo heba puesto adomar-lo. Felipón, bien contento, recibió o suyo botico de vin. Y o guardia civil se quedó con o millor caballo que tenió nunca.